Inizia la latitanza di Bachis Sulis, 12 lunghi anni trascorsi in compagnia di efferati banditi, come il fonnese Maloccu e l'aritzese Ballellu. Aia là, papai, a timere puru si non ddu apat. E ai là. Balla, custa 'olta no est andada 'ene aberu. Salude Bachis. Salude. Ih, totu custa cosa, festa manna ddu at. Balla, nd'aus pindigau totu su tàgiu. Tando calecunu at a essere ispassiannosi pagu nontesta. Eh, su mundu andat diosi, ognunu s'arragnat comente si podet. Oe a mimmi, cras a tie. Tenes arrexone, diosi andat su mundu. Oe a tie, cras a mimmi. Toca là, segando un'orrogu. Ehi. Bachisi! Oh, bachisi! Oh, si no, ite ddu at. Ant aciapau a Ballellu, ant aciapau. Inue, cando est sucèdiu? Irisero est sucèdiu, est sucèdiu irisero. Ma seguru ses? Ih, seguru ia essi, so torrandonde como de 'idda. Ddos ant cassaos a totus, Ballellu cun totu sa cumpagnia. Ai ai, si ddu naia deo de istare atentu. Fut tropu arrescau, dd'iscio ca depiat sucèdere. No, no, Bachisi, no est cummente pentzas, dd'ant traitu. Traitu? E cine dd'at traitu? Maloccu, cussu canistri. Maloccu? Ma non si depiat cogliare cun sa fìgia de Ballellu? No, no, ti sbaglias. Uh, a su mancu b'essere. Cussu traitore, faltzu che a Giuda, at fatu crèere ca 'oliat a si leare sa fìgia de Ballellu e intevedantis fut preparandoddi su pratu. Foedda, foedda. Sa festa dda chòfia fàere a presu 'e Fonne, unu logu seguru naraiat issu, inue podiat afestare in totu trancuillidade, paris cun su parentadu. Ant preparadu totu e pois est curtu a avisare is carabineris. Ant papau e bufau càstia chena misura. Ih, potzo cumprèndere, si ant a èssere imbriagados allera. Ant bufau po bufare, ma noso seus gente chi nd'aguantat puru là. Feti ca cussu diaulu de Funne 'e Ferru, po si pigare su seguru, at betau cosa a su 'inu. Ancu ddi calet avra! Appena fiant cotos, at betau unu ilgragatzu e nd'est arribbada totu sa giustìtzia de Sardigna. E como, inue funt? Ite fine ant fatu? Ehi, ehi, ddos ant cundennados a sa galera po totu vida. Ballellu inveces. Ocitu. Impicau in pratza 'e s'erriu. Càstia, ddue fut su mundu. Prima 'e ddi tirare sa fune, mi ddu est istrintu su coro. At betau un'ilgragatzu. Aritzesos, iscramentae a gastos meos. Oi, oi, pover'omine, Deus ddu perdonet. E no acabat diasi, e no acabat diasi, prima de nde dd'ispicare, ant custretu totu is cumpagnos a ddi basare is pes. Gesù, mama mia. Bruta fine, bruta fine, sa fine chi una die o s'atra at a tocare a nosu puru. No, no. No, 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 Bachis, non foeddes in custa manera. Tue non ses che a nosu. Bae, bae, frade 'onu, bae nadu a is ateros. Malocu traitore it'as fatu a infamare sa 'idda de Fonne S'ora puru at a benner pro disponner a chie ti det torrare su piatu. Malocu traitore It'as fatu? Salude, e ite novas nos batis? Salude. Salude, Bachis. Custu est po tue, de parte de Visente. Gràtzias. E is mios comente istant? Bene, m'ant nadu de ti saludare e de ti 'are custu. E a nosu nudda. E a nosu ite nos as fatu? Custu est po tue, de parte de pobidda tua. Ddu est là. Mi? No? Custos invece. Ah, bone fogu! Bos ddos mandat fulanu. At nau a si ddos fumare a sa salude sua. E ite ddu at? No, no, custu non mi ddu depiant fàere. Bachis, e ita sucedit? Sa famìlia mia at fatu pònnere is isferros a duos isbannios de Dèsulu po torrare deo in libertade. Eh! Sa Frìsia! Si se sa Frìsia non cumprendes, como Orbade e Furcone funt in galera po crupa mia. Calma, calma, achietadi Bachis. Si is tuos si dd'ant fatu, dd'ant fatu po tue. Po me? Ma non dd'iscis ca ant fatu su pròpriu giogu de Malocu? M'ant isfamiau, m'ant postu a faci in terra. Custu no mi ddu depiant fàere, como sa cantzone dda ponent a mimi. Ah, tando, ite nc'intras tue cun Malocu? Ite c'intras tue cun totus nosu? Is tuos tenent arresone, Bachis. Baidinne, baidinne, Bachis, torra a bidda, ca custu no est logu po tue. Baidinne, agiua mi tocat. Tenet arrejone. Bae, Bachis. Bae, torradinne a bidda, torradinne. Arraju, ca custu no est logu po tue.